Mbukeli, siqala ihora lesithathu lohlelo i-Ekhaya Jikelele. Kula mahora amabili edlule sikhulume noMzwakhe Mbuli ezobhonga emswaneni ngodokotela uMagubane, saxoxa nemeya yaseMnambithi ngey'khukhula, kanti kuleli hora soxoxa nomasipala waseMsinga ngazo njalo iy'khukhula. Uyabona nje, cha, zibuhlungu namhlanje iy'ndaba esiyiphethe lapho ohlelweni. Igama lohlelo-ke Ekhaya Jikelele, kanti lami nguNoxolo Kwamwala uMantshinga, ihlabangane elimhlophe qwa, intokazi yale Ondini, esishamthetho esidala Makholi. Mamtshali. Yes. Yes. Hayi ke mbukeli, xa silapha ke kule yure oko kucacisa ca okwekati emhlophe ehlungwini ukuba anabile amathunzi, zitya zigoduka. Kule yure ke yokuqwela inkqubo, nangamanqaku ongawalindela namhlanje ke: ubekwa kwikhaya lakhe lokugqibela ugqirha Magubane. Usihlalo we-ANC kuzwelonke uthe akukho mfuneko yokuba kugxothwe okanye kululekwe owayesakuba ngumongameli weli uJacob Zuma, ngokusele ke ezikhuphile kulo mbutho. Isendim lo kaloku Nonkanyezi uMadlongothi uMazipha uMamshukuma Mazondwa ngezinto zakhe. Ngokumbukeli ke, masijonge iziphala phambili kule yure yokugqibela yenkqubo. Umongameli Cyril Ramaphosa uza kwenza intetho yendumiso yomngcwabo wom-40 ugqirha Peter Magubane oza kubanjelwa kwicawe yaseBryanston Methodist kumantla eRhawuti ngale ntsasa. Roman didn't train with us the last 4 days, but the medical report is positive. Umqeqeshi weBafana Bafana uHugo Broos ukhathazekile njengoba kunabadlali abalimele enkanjini yeqembu lesizwe. Sekuhlasele ezinye futhi iy'khukhula esifundazweni KwaZulu-Natal. Kulokhu-ke indawo yehlelwe lomshophi nguMsinga, inyakatho yesifundazwe. Umasipala uMsinga usunxuse abantu abahlala kulezo ndawo ey'phansi kakhulu kanye nalabo abahlala endaweni egudla umfula uThukela ukuthi bazame ukufudukela kwezinye iy'ndawo ey'phephile, ngoba phela impilo yabo isengozini, kwazise lugcwele liyaphuphuma uThukela. UMsinga uhlaselwa ziy'khukhula nje izwe lisashaqekile ngesigameko sokushona kwabantu abaningi eMnambithi, KwaZulu-Natal. Umongameli Cyril Ramaphosa uza kwenza intetho yendumiso kumngcwabo wom-40 ugqirha Peter Magubane oza kubanjelwa kwicawe yaseBryanston Methodist kumantla eRhawuti ngale ntsasa. Le ndedeba yom-40 kunye netshantliziyo elichasene nocalucalulo usweleke ngomhla wokuqala kule nyanga eneminyaka engama-91 emva kokugula ixesha elide. Ugqirha Magubane ubonise ngeefoto zamaxesha anzima omzabalazo wenkululeko yoMzantsi Afrika kunye nobundlobongela obaqhambuka kweli lizwe. Uye wanconywa njengomlweli wenkululeko ongagungqiyo owasebenzisa ikhamera yakhe ukubhentsisa intswelabulungisa nenkohlakalo kuluntu lwehlabathi ngexesha lengcinezelo. This and joy, your hearts will swell. All is well, all is well. It's final read. Asikho isidingo sokuxosha noma ukuqondiswa igwegwe owayengumengameli wezwe uMnumzane Jacob Zuma, ngoba useyihlukanisile neqembu i-ANC. Lawa-ke amazwi kasihlalo kazwelonke we-ANC uGwede Mantashe. Udaba lukaZuma lokuyihlanganisa futhi-ke akhankasele i-MK Party entsha okhethweni oluzayo selidale ukuthi kube nemibono eminingi kwi-ANC. Abanye omakadebona beqembu okubalwa kubo uMavuso Msimang bathe kuyisibusiso ukuthi uZuma angakhankaseli iqembu elibusayo, kanti uMantashe yena ufanise i-MK Party kaZuma neqembu nje lamavukela mbuso. Mayelana-ke nenkulumo kanobhala jikelele weqembu uMnumzane uFikile Mbalula ethi ANC yavikela uZuma ophenyweni lomuzi wakhe waseNkandla ngokuqambela iphalamende amanga odabeni lwendawo yokubhukuda, uMantashe utheleyo kube yinkulumo yobudedengu. Uthi le nkulumo kaMbalula bazoyixoxa ke ngasese njengeqembu. Usihlale kazwelonke kwe-ANC naye uthi bayazi ukuthi indawo yokubhukuda enamanzi amaningi ingasetshenziswa ukucisha umlilo. Umengameli-ke we-ANC uMnumzane uCyril Ramaphosa uphothule uhambo lwakhe eyindlini zobukhosi zaseMandebeleni ezahlukene, wapha amakhosi womabili izinkomo. Ikhomishana kaNhlapho yayihlonipha zombili izindlu zobukhosi, eyeNgwenyama uMabhoko wesithathu Mahlangu waMandebele wakwaNzuza kanye neNgwenyama uMakhosonke wesibili Mabhena kwaMandebele wakwaManala. Kusenjalo, ethetha kwinkqubo yalapha ekhaya phezolo, unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthethe ngolu hlobo malunga nomsindo odalwe yintetha zakhe zakutshanje. I am not going to respond to the national chair because we have established a way of doing things, which is not to talk to each other via the media. I am prepared to respond to whatever I said that have raised an alarm, both positive and negative, which is to be expected, about my address on Sunday in Mjindi. The national chair, we have protocols. I've been trying to get hold of him the whole day, but I understand we're in the field and I couldn't get hold of him. We've got protocols. We don't talk past each other. We don't talk in the media. We don't promote public spats. I'm available. I'm around. I'm open to counsel from elders and everyone to give me guidance. I'm not allergic to any criticism. So I am not, in respect of those protocols, going to be the first to break them. The national chair could have raised the issues with me if he's got concerns about what I said. Umphathiswa wezobulungisa kunye neenkonzo zoluleko uRonald Lamola uthethe nejelo le-SABC News phezolo phambi kohambo lwakhe oluya eHague. Uthi ke uMzantsi Afrika unetyala eliqatha ngakwilizwe laseSirayeli. I think we have a very capable team. We obviously cannot preempt the court's role and outcome, but we believe we have assembled a capable team, and we have also submitted very strong evidence for the court to consider. The international community collectively support that the genocide currently happening in Gaza must be stopped. And there are also specific countries on their own that supports the call by South Africa in the court, which we think it's a good thing because it does need a collective voice of the global community. Kanti ke njengamanje mbukela ke siphosa amehlo ke sibheke ukuthi kumi kanjani kwisimo sezulu. Siphinde sikwamukele mbukeli ke lapha ekhaya jikelele. Kanti ke njengamanje masibheka kwezemidlalo, iBafana Bafana ibhekene nezingqinamba njengoba phela kulimele abadlali ke abathathu eqenjini, sekusele nje isonto elilodwa ngaphambi kokuqala komqhudelwano we-AFCON e-Ivory Coast. We have a few problems, a few little and a big one. So the little one is here on my right. Ronwen didn't train with us the last 4 days, but the medical report is positive, so we will start training, but he will be ready for next week, Tuesday. There is no doubt about it. The second one is Themba. Though Themba get a kick 2 days ago, I think, on training. And the biggest problem is Mothobi. So Mothobi had again a groin injury. So the doctor is now with him and we will wait the medical report. Somaqhuzu obambeleyo wombutho zamanqindi kweli, uMandla Ntlanganiso, uthi ufuna ukuguqula imeko oyiyo umdlalo wamanqindi. Ibhodi entsha yalo mbutho yonyulwa kulo nyaka uphelileyo, kodwa ke ayikaqali ukusebenza ngenxa yenyathelo lomthetho liqela labathelekisi. Okwangoku umnumzana Ntlanganiso lilolo kwaye imiba ejamelene nalo mdlalo inzulu kunenyathelo lomthetho labathelekisi ngakwibhodi yalo mbutho. Those issues, political meddling, and not sticking to what is prescribed in the Act, what is prescribed in the regulations and policies of Boxing South Africa. That is what has brought us here. And if there is no consistency in terms of decision making, there is no consistency in applying the legislative prescripts and make sure that all involved are complying with what is required of them. Obviously, that organization will be able to go down. So for me, I think that's the crux of what made boxing to be where it is today. Zisemgceni kambe izicwangciso zokubuyisela umdlalo wamanqindi ezingeni eliphezulu ngokutsho kukaSomaqhuzu. We can have a well run Boxing South Africa entity, but if our athletes are not doing what is expected in the ring, unfortunately, we won't get numbers. So that's where it needs to start. Make sure that our athletes are properly developed, in terms of what they are supposed to do in the ring. Our athletes are properly developed in terms of how they brand themselves, in able to resonate what we want to achieve. Umnumzana Ntlanganiso uthi okubalulekileyo kukumilisela isiseko esiluqilima ukuqinisekisa ukuba amanqindi anomtsalane hayi kubalandeli nje kuphela kodwa nakubaxhasi. Inkakha kwezegalofu uTiger Woods osegqoke izingubo zeNike selokhu aba nesivumelwano ngonyaka u-1996 usehlukene nale nkampani ekhiqiza iy'ngubo zemidlalo. UWoods osebe umpethe iy'khathi eziyi-15 usayinde isivumelwano seminyaka emihlanu sokhokhelwa izigidi ey'ngamashumi amane zamadola, okuyisivumelwano sokuqala-ke semali enkulu kangaka emlandweni wezemidlalo. INike iphinde-ke yaphawula ngokuqedwa kwalesi sivumelwano enkundleni yayo yezokuxhumana. Ihlabathi lebhola ekhatywayo lizilela ukubhubha kweqala laseJamani uFranz Beckenbauer obhubhe neminyaka engama-78. UBeckenbauer wayeziwa ngegama elithi Der Kaiser, wayengumdlali webhola ekhatywayo weqela iBayern Munich kunye nelizwe lakhe entshona eJamani. Ngokutsho kwengxelo yosapho lukaBeckenbauer, usweleke esebuthongweni. Through this and joy, your hearts will swell. All is well, all is well. Enkosi kakhulu ngokuhlala nathi usasibukele apha ekhaya jikelele. Kanti ngoku singena kwisiqendu sokuzilolonga, fitness. Kanti ke mbukeli, ngoku ke kubalulekile kakhulu into yokubana ulolonge umzimba wonke. Nonomdla ke wokunceda abantu bafezekise iinjongo zabo zokuba sempilweni. Siza kuphonononga ke indlela yabo yoqeqesho, amava kunye nentsebenziswano naba bafuna ukulungisa imizimba yabo. Ukuva banzi ke ngalo mba, ngoku sithetha noMapule Ndlovu ongumqeqeshi wokuzilolonga. Mhle, yeyi, yonke into ime kakuhle isendaweni yayo, Mapule. Yebo. Njani? Siyaphila Nkosi, unjani wena? Ngiyaphila. Happy 2024. Yes, happy, happy, happy. And siyaqonda ubana ke xa kungoJanuwari abantu bayareflecta. Ndaqonda ubana okay, ndizawenza ntoni, mhlambe funeke ndingene into yobana ndingayigcina njani imali, umzimba nako konke. Ndiyafuna into yobana siqale into yobana why is it important to make reflections on fitness, especially ngoku silapha kuJanuwari? Ukuthi especially ngizokhuluma post COVID. I-COVID iyesenze ukuthi si-realize i-importance yokuzinakekela. So and every year you want, ufuna ukuthi ube a better version of yourself. And the nice thing, the very important thing ukuthi to prevent ama chronic illnesses. As much as sicabanga ukuthi i-exercise, fitness is about the way ubukeka ngakhona, your body, but the main crucial important part ukuthi si prevent ama chronic illnesses and to live longer, to be functional and productive. Functional and productive, and that is you, honey. Ndiyafuna uqonda, I mean, yintoni wena owathi, jonga, ndinguMapule, mandingene kwi-fitness, especially wenze i-full body fitness? Kwenzeka ntoni? So ngikhulele e-Alex. Bekunesikhathi empilweni yami where I didn't know what to do with my life. So a lot of the times people fall into depression because of a guidance, because of anything that could be happening empilweni yakho ingahambi kahle. So I was at the point empilweni yami where I didn't know, I didn't have a direction, I didn't know what to do with my life. Got decide ukuthi yazini, ngizogijima. Just an emotional release. Mainly when I was running, bengukuthi ngicabange, ngireflecte, the very same thing that we are talking about, ukureflecta on how can I make my life better. Ukuthi ngibe an I've always wanted to be an inspiration because You are, honey. Ngikhulele endaweni where I didn't see anyone that I looked up to and said, "This is who I want to be and this is what I want to do." And this running was where I started. 2012, bangisponsorisha. So I joined the gym in Alex. I'm from Alex. So I joined one of the local gyms in Alex, and 2012, I was sponsored to study fitness. Angenanga ku fitness because I always say angichuzanga, i-fitness ichoose mina. Ichoose wena. And because at the back end, I've always wanted to be an inspiration. Hey. I started and I never stopped. At that point in empilweni yami, I knew ukuthi if they had given me anything, I would have taken it because I wanted better for myself. So fitness chose me. I didn't choose fitness. Speak about alignment. Lento ethi lento uyifunayo nayo Iyakufuna, iyakufuna. And nawe you were at the verge of saying, "You know what? Ndifuna ukwenza into ngobomi bam. Ndikhathele yile mpilo, ndifuna usukuma." Wasukuma and the universe was just aligning. Align. You siyakubongela sisi, that is quite interesting. Ndiyafuna uqonda into yobana ngoku naku sowungenile ke ngoku kwi-fitness. What kept you motivated? What kept you going? Because, I mean, ndiyaqonda into yobana i-fitness nayo inezayo. Yintoni mhlawumbi ongathi iyakuqhubelekisa phambili? Ithi our back end, ne? So mangicala, the running was to get to a better place, right? And then when I mase ngiphakathi ku-fitness, I realized ukuthi there's so many benefits of having an active lifestyle. And there was a point in my life where futhi I needed to progress. And I decided I'm just going to continue doing this. And 2017, when I won the Next Fit Star, I realized that I was able to get into a platform where I inspire a lot of people. So manje, when I do, when I, my motivation and inspiration is knowing that I inspire other people to be active and choose a healthy lifestyle and become better versions of themselves. So yiyo into engidrivayo manje. Manje. But back then was just to become something. Mainly an inspiration. It's always been there. And I realize ukuthi fitness is so big and so crucial. And ama principles where fitness You can apply them in any aspect of your life. Sikhuluma ngabo discipline, sikhuluma ngabo consistency, sikhuluma nge-patience, sikhuluma nge akuna instant gratification. Uyajima every day hoping ukuthi one day isisu sizohamba, hoping ukuthi one day ama chronic illnesses azoya phansi, hoping one day you will wake up and feel better about yourself. So ngithandela leyo nto ukuthi I get to change people's lives and change the way they think and change the way they look at themselves, because ukukhuluma iqiniso, I've always had compliments ukuthi unomzimba omuhle, but I've never just wanted to be that girl onomzimba omuhle. And I realized ukuthi now it's a blessing that it's one of those things ezivula in opportunity yokuthi umuntu angibuze nge-fitness. So bayangibona bathi, "Oh, wenzani? What is it that you do? What is it that you eat?" And then for me now it's a blessing because I get to educate people through something that I used to look at it as a negative, but now I look at it as a positive. That's also another thing, another big thing about e-fitness, ukuthi it can switch the way you think from negative to positive. And I train very powerful, influential people who have said to me, "Yes, Maps, I've made big decisions while exercising." And I would be at home needing to try to figure out this thing, ne? And go to the gym. Once I finish at training, I realize, ukuthi, okay, I found the solution, because it switches the way you think, it switches your energy system from negative to positive. From negative to positive. You vibrate in Differently. Your highest frequency. I love that. And one thing endiyithathayo kule ncoko kukuba, I mean, when you are on the verge of giving up, remember why you started. And you started because you wanted to be an inspiration. Years later, that dream turned into a reality. You are now an inspiration. I mean, uqale izinto ezininzi, amongst them was iQueen Fitness. And I mean, you speak about into yobana i-exercise and fitness ayikufundisi nje into yobana jima uthini, but there are many values zobomi ozithabathayo, i-discipline. You don't get instant gratification. Uthe xa uthetha laa nto ndaqonda uba ndiyachukumiseka, because baninzi abantu abaqala ijim, but umntu along the way mhlawumbe avele nje aphela amandla okanye aqonde yobana, yho, nasi isisu ndinaso, okanye here is this part of the body endifuna ukuyilungisa, but izawundithatha ixesha elingakanani, okanye umzimba ubuhlungu. And I mean, sowunabile into yokubana zintoni mhlawumbe ezenza umntu into yobana abe consistent. Ndiyafuna ke ngoku usithi take through into yobana zeziphi mhlawumbe ii-exercises umntu angaqala ngazo ngoku kunguJanuwari, othi, "No, ndiyafuna ubuyela," or "Ndifuna ukuqala kabusha." Okokuqala ukuthi you must have a realistic goal. A lot of the times abantu bangena ku exercise with non-realistic goals and then they crash and get demotivated. Asiqala lapho. Number two, it's important to educate yourself or ask for information or open yourself up to joining ama groups where they are already doing something, ukuthi ukwazi ukufunda and align to that. And also another thing ukuthi if you join like a, let's say, a club or something, you have something to look to work towards to. Let's say ufuna ukugijima i-marathon, so start. If you want to be part of a community, be part of something that can inspire you and also hold you accountable. Ama accountability partner is very important. Accountability. That's where a person like me, who is a personal trainer, can assist with that in guiding you and aligning you to your goals. And joining ama classes, it's much affordable to join ama classes. And if you don't have the opportunities like that where you can go to the gym and Qaba qaba usekhaya. Nje, uxolo ukuqhawula, but andikwazi into yobana ndikuyekele ndingakubuza i-skin, because you are glowing. Like njengoba bengishilo ekuqaleni ukuthi ama principles we fitness, ama principles ongawasebenzisa in all aspects of your life. So if mina ngithi ku client yami, "You need to exercise, you need to eat healthy, you need to do this and this and that and be consistent." I have this, nginalento ukuthi when I see something that I aspire to from someone else, ngiyabuza ukuthi uyenza kanjani. And for me to get to that point, I need to apply the principles, ngibe consistent ngeroutine yami ekuseni nantambama, ngidle kahle, ngisebenzise ama-product angisebenzelayo. It's like I said, it's the very same thing, and be patient at the end of the day ukuthi eventually what I'm doing will align me, and thinking in a positive way makes a big difference. I think people baya underestimate the power of the power of mind. The mind, ukuthi mangifuna iskin esihle, when I see people with beautiful skin, sihle, and actually go and say you have a beautiful skin, because then Doesn't it take keeps away it, anything. and it also keeps your vibration in alignment with what you want, because you keep talking about the good things that you want. Yes, that is the spirit. Maps, thank you so much for joining us. You're doing amazing work, and I love indaba ye-mindset othetha ngayo, because I mean, that's where the power lies. Le nto uyicingayo, it becomes your reality. Enkosi kakhulu, your skin is glowing, and kule nto ye-community, I think ndiza kuthi nca so that undimotivate, but I'm excited because later on uzawusibonisa indlela zokwenza. I'll be tagging along. Enkosi kakhulu. Thank you. Right, mbukeli we Ekhaya Jikelele, lo ke ebesincokola naye nguye uMapule Ndlovu, umqeqeshi wokuzilolonga, ebesinikeza iingcebiso zokuba ngoku kunguJanuary ungaqala njani, uthini ukuze kaloku ubanele perfect body yakhe. Nizayibona ababukeli, ningaboni nje apha ebusweni, kodwa ke masinje nje qhwipha evenkileni, kodwa ke xa sibuya sizawubuya. Your hearts will swell. All is well. All is well. Siphinde sikwabongele, sikubingelele, sikwamukele mbukeli lapha Ekhaya Jikelele. Sibonga kakhulu ngokuthi ke usahlanganyele kanye nathi. Mbukeli, udaba ebesifolosa ngalo yilolo ke oluthi lugasele izikhukhula eMsinga KwaZulu Natal, kanti ke ukuzwa kabanzi ngalokhu nalomonakalo osewenzekile, sixhumana ke ngeZoom nemeya yaseMsinga, ubaba uFelinkosi Sikhakhane. Baba Sikhakhane, sikubingelele lapha Ekhaya Jikelele, sibonge kakhulu ngesikhathi sakho. Umsakazo ohloniphekileyo nabalaleli be-Ekhaya Jikelele, ngiyanibingelela, ngiyathokoza ube ngitholele ithuba lokuphawula kafushane ngodaba lwendawo yakithi esikhathazeke kakhulu. Sibonga kakhulu baba ngesikhathi sakho, kubonga thina. Besicela usichazeleke sodolobha ukuthi kwenzekeni eMsinga. Ngiphindele nkosazane, kubuye kwanqamuka lento zabelungu. Oh, besicela nje ke sodolobha ukuthi usichazele ngokwenzekile lapha endaweni yaseMsinga. Cha, emvuleni lezi, kakhulukazi lezi ezenzeke ngomhla ka8 ntambama, kuzosakubizolo nje, kube nemvula ezine kakhulu lapha endaweni yakithi eMsinga, kodwa ikakhulukazi phela uThukela alusuka eMsinga, lusuka le entabeni zoNdi, lwehleke luhambe lungena nehosha ezinye neminye imfula ingenela kulona. Tshela ufika lapha kithi uThukela uThukela Ferry, hayi, lwaseludla indwane impela ke uThukela, lwaphephula, lwamukisa izindlu ezangama cottage abantu abasebenza lapha eThukela Ferry lapho beqhashe khona, babaleka ke baphuma. uNkulunkulu wasisiza ukuthi kungalimali noyedwa, kodwa impahla yabo abakwazanga phela ukuyithatha yonke ngesikhathi bebaleka, ngoba bebephuma nje begijima ngesikhathi leso. Yayimuka impahla yabo, kodwa bona imphefumulo ikhona, akekho odlulileyo. Oh yebo baba, siyawuzwa kumonakalo owenzekile, usho ukuthi cha, impahla yemukile nawo lamandla. Ingabe mhlawumbe kulapha endaweni yama cottage kuphela noma nakwezinye indawo ikhona, ezinye futhi indawo nakhona kwenzeke khona umonakalo? Ha, okwamanje sisathole kakhulu kakhulu, noma sisaqoqa ekumawadi amakhansela, ama-ward councillor, sisaqoqa ukuthi asinikeze information ephathekayo esisayilindelileke inamhlanje bese siyithola, kodwa ikakhulukazi okusiphethe kabi kakhulu yilaba abahlala ema-cottage, abantu abawu-50 abahlala kulama cottage ngokwahlukana kwawo asosebeni ke nje loThukela umfula, ibona esibone ngathi bonakalelwe kakhulu ukudlula abanye. Manje ke bona laba bantu okhuluma ngabo ke sodolobha ukuthi bakhahlameze kakhulu bahlala lapha ema-cottage, njengoba phela usho nawe ukuthi eyi baphume sebephuma ngesamagundwane, bangakwazi nokuthatha ezinye zeyimfanelo zabo. Engaba bakuphi njengamanje, khona ni mhlawumpe lapha enibakhoselise khona? Awu, kunjalo nkosazane. Sibonge kakhulu, kakhulukazi enkosini yabaThembu ethe uma izwa lokhu yamukela ukuthi bengangeniswa ehholo lomphakathi elingaphansi kobukhosi babaThembu. Njengamanje balapho ke ehholo lobukhosi basebaThenjini. Abanye ke bayavuke nje kwakhona ekuseni, baye emsebenzini, bayosebenza, babuye ke ntambama. Sixakekileke, kodwa siyalekelelana neminye iminyango ekhona. Ngisho nje ngithi uMzinyathi, i-district yethu, isilekelelile ukuba isinikeze izinto zokulala, ukube bathole izipontshi, bathole ingubo, ukuba bakwazi ukulala, ngoba kuhambe konke phela. Nalokhu nje abagqokile phambile, konke okunye ilokhu nje abagqokile bahamba nakho. Kanjalo thina njengomasipala nathi silekelelile ngokuthi sibuke izinto ezinjengama toilet, ngoba bahleze ehholo manje. Sesizamile ukulungisa indaba yama toilet ukuba bakwazi ukuzikhulula kahle, namanzi siyabanikeza nawo ukube bakwazi ukuba bageze, baphuze. Bese kuthi department le uSASSA wona ke usilekelele ngokuthi ulethe into abazoyidla ngesikhathi belapha, abakwazi ukube badle ukuze bakwazi ukuphila. Namhlanje ke dadewethu ngiyabuyela nje kubo. Bengingakaze mina ngilicoshe ithuba kwela izolo ngoba bengixakeke kakhulu, nginezifo eziningi ekhaya. Nginangiya ke namhlanje kuyobabonela eduze, kodwa ayile amakhansela, waya nomenenja womkhandlu wethu ukuba asondele kubo izolo. Namhlanje ke nami ngizobuyela ke ngiyobabona kahle eduze. Yebo baba, konje usizo nje ke oludingekayo uma ngabe kuyisimo esinjengalesi, ngiyazi ukuthi usuyibalile iminyango esizamile ke ukuxhasa nokusiza, kanye ke nani nazama ukusiza lapha enisiza khona. Kodwa mhlawumbe ungathola ukuthi ukhona mhlawumbe umuntu omunye or abantu abangathinteka nabeyinhlizweni bafisa ukusiza esimeni esinjengalesi, ukuthi mhlawumbe ikuziphi izinsiza ezidingeka kakhulu. Dadewethu, kungaba yizo indaba zengubo, ngoba njengoba kwemukele nje, kwemuke ngempela ingubo zabo nemibhede yabo, konke ebebehlala khona lapha ema-cottage kwemukile. Kungaba yilolo sizo, nakho-ke okudliwayo, ngoba kuvele nje into embi ngesikhathi esibi kungalindele umuntu. Onakho akanakho, siyayicelela siwumkhandlu waseMsinga ukuba basilekelele, kakhulu izakhi nalaba osomabhizinisi bakithi eMsinga. Ngiyabazi-ke, sibambisene kahle nabo, siyabazi ukuthi banaso isandla. Siyabacela ukuthi baphose isandla nabo, baselekelele ukuba laba bantu abahlezi lapha ehholo bengazizwa ngempela sebeyinto elahliwe nje, benabantu behlala endaweni yakithi eMsinga. Yilokho engakucela kakhulu, ukuthi lokho nje umuntu akanakho engeza nakho ehholo lapha labaThembu, akuphose, abantu bayojabula. Bawu-38 abantu abahlezi lapha ehholo, bese kuthi kakade ke bebewu-50 abahlala ema-cottage nje lawo, kodwa laba abanye ke bakwazile cishe ukuthola ezinye indawo. Abawu-38 ibona abahleze ehholo. Ngakho ke kuyadingakala impela nje siphume sonke thina sizakhi zaseMsinga, sibelekelele laba bantu bakithi abahlezi kabi kangaka, ngoba kulona icala labo, kodwa mhlambe kungaba yithi nesinephutha lokubeka kabi ama-cottage la bezohlala khona. Bese kuthi ngoba umuntu uhluphekile-ke, usuka endaweni ekude, ajabulele lokho nje ukuthi ungayithola indawo yokuhlala, ngizokwazi ukuhlala la. Kanti phela uma uthukela impela, sahlalela umsebenzi omkhulu ukukhuthaza izinduna, kakhulukazi ukuthi induna zenkosi zingababeki abantu lapha eduzane noThukela. UThukela ngeke walithemba. Njengamanje kuyabonakala ukuthi ugcwale kakhulu nje uThukela, kusuka le entabeni imfula ingenela luzogcina selufika la kithi selunamandla kakhulu. Ngakho ke kungumsebenzi omkhulu okusafanele siwenze. Sodolophu, sesiphetha nje-ke nje kafishane, ingabe imvula isayishaya lapho noma mhlawumpe isinqamukile? Inqamukile. Izolo nje alinanga, lithe nje ekuseni ukuqabazela kancane labuye lama, kuze kube manje limile. Kodwa sibonile phela uma sibheka la kuzindawo ey'ndabeni, sizwa nani nisho ukuthi hayi, namhlanje ngathi lizona nje almost yonke iprovince yakithi KwaZulu. Sethukileke nayilokho ukuthi eyi Nkosi yami, iy'ngane zabantu lina nje zona zizobe hlezi zethukile, zihleze ewolo. Kodwa kwamanje na nje ekuseni cha, alinile, alini impela nje, sisathule. Sibonga kakhulu ke sodolobha ngesikhathi sakho. Sifise nje sengathi ungaqhubeka umsebenzi omuhle ke nabantu laba basehholo labathembu lelo lishoyo bathole ke ukusizakala. Siyathemba, hawu, abantu baseMsinga abantu banozwelo. Siyathemba ukuthi njengoba sesisukuma nje sinyakaza nasemakhanseleni, sinyakaza nasemphakathini wonke, hayi khona okuzoqhamuka kubalekelele osomabhizinisi, bazophosa zikwazi ingane zabantu ukuthola noblankethana bokuba balale bafudumale kahle. Sibonge kakhulu umhlonishwa. Lowo-ke bekuyimeya umasipala uMsinga KwaZulu-Natal, ubaba uSikhakhane. Ubegeqa kwamagula ngemvula enamandla ehlasele laphaya, njengoba nje-ke sekuney'khukhula nje. Sibonakale sehlelwa ngumshophi kwisifundazwe ngoba naseMnambithi bakhala esifanayo ngenxa lezi khukhula. Sizothi-ke nje equ ngapha ngasey'tolo mbukeli, emva kwemizuzwana nje siyabuya. Peace and joy, your hearts will swell. All is well, all is well. Siphinde sikwamukele mbukeli lapha ekhaya jikelele. Kanti mangabe siqhubekela phambili, uBukiwa Matwa udabuka eMount Frere esifundazweni Eastern Cape, kanti-ke ungumbhali wencwadi ethi Umthathi Uyawuzala Umlotha. Njengamanje ke sixhumana naye ngocingo. Bukiwe, asikubingele, sikwamukele lapho ohlelweni. Sibonga kakhulu ngesikhathi sakho. Siyabulisa sisi, ndibulise ke nakubaphulaphuli bakho. Ngaphambi nje kokuba, yebo, sorry. Hello. Okay, Bukiwe, ngaphambi kokuba nje ke singene kokuqukethwe ilencwadi, ake siqale ngesihloko salencwadi. Ubuqonde ukuthini mangabe uthi umthathi uyawuzala umlotha? Umthathi uyawuzala umlotha. Xa ndisithi umthathi uyawuzala umlotha, ndithetha ngomzali, abazali bethu baba singabantwana babo, kodwa senza izinto ezinxamnye nendlela abasiqeqesha ngayo. Xa singena kule ncwadi sithetha ngomfundisi onomntana ophuma endleleni, nanjengoko ke sisazi into yokuba xa sibona umfundisi sijonge lukhulu kwinzala yakhe. Buke, ngiyafisa ukuthi mhlawumbe siqhubeke nje usibhekele abalingiswa abakuyo lencwadi. Ngiyabona ukuthi usumbalile umfundisi, ukuthi ibaphi ke abanye abalingiswa abakhona kule ncwadi, kanye nje nezindawo oyikhethele ukuthi indaba yakho yenzeke khona, okuyindawo yasemakhaya. Ukuthi kungani ukhetha ukubhala indaba yakho ngempilo yasemakhaya, nanokuthi nje ke usitshele kabanzi ngabalingiswa abahlukahlukene abakule ncwadi. Isizathu sokuba ndifake izinto zasemakhaya kule ncwadi kungenxa yoba ndikhulele emakhaya. Into yokuqala, ndikhulele emakhaya nje, bendibona izinto zisenzeka phambi kwam. Kahle kahle ke bendingengomntu omde kakhulu kwinto edibenisene nokubhala. Into umdla wam kakhulu bukweli cala lobuntathela, nto leyo ke khange ihambe ngolo hlobo ngokuya ndikhula. Kodwa ke ukubhala kwam le ncwadi, bendiyibhala ke kunye bendincedisana notatomncinci wam, kuba besingabantu abathanda ukuncokola ngezinto ezihlekisayo zonke ezo nto, ngoba namagama wabantu abalapha bendibafumana kutatomncinci wam. So sithetha ngezinto ezenzeka emakhaya. Ngako ke ngoku siye sathatha esi sihloko esithi Umthathi Uyawuzala Umlotha, kuba sifuna ukubonisa. Into yokuba umntu olungileyo uyakwazi ukuba nomntana owenza izinto ezingalunganga. O ungathi yiwo umlayezo mhlawumpe lo ozama ukudlulisa ke ngalencwadi, umlayezo wokuthi umuntu mhlawumpe olungileyo noma obonakala njengomuntu olungileyo uyakwazi ukuthi athole umntwana ophambene. Nanokuthi isiphi isifundo mhlawumpe ongathi ufisa ukuthi umfundi ozofunda lencwadi aphume naso? Isifundo umuntu angasifumana kunyana kamfundisi, ngoba kaloku kuthi uba kwenzeke zonke izinto ezizawuthi zehlele umfundisi, abonakale ezisola, abe nomdla, arhalele nento yokuba angabuyisa ixesha, alibuyisele emva ixesha, akwazi ukulungisa izinto, kodwa angakwazi ukulungisa izinto ngoba ixesha seliphelile. Alikho ixesha, ayikho indlela anokulungisa ngayo ngenxa yezinto athe wazenza emzalini wakhe. Wangalandela imithetho yekhaya, imithetho yabazali bakhe. Bukiwe, ngike ngibone sengicabanga nje njengoba ukhuluma ngendaba yomfundisi kanye nengane yakhe engafani nomfundisi. Zikhona ezinye izingane ezalwa ngabafundisi mhlawumbe ezike ivele komabonakude zichaze ngencindezi ekhona yokuthi ngoba zizalwa abafundisi, umphakathi usuyulindela nje ukuthi ke nazo zibe ngongcwele ngcwele, if ungasho kanjalo. Ungathi mhlawumbe la encwadini yakho ukhona yini umuzwa kanjalo? Uba ngumntwana kamfundisi ayithi loo nto leyo sijonge yonke into ibe ihambe ngendlela e-right ngalo lonke ixesha. Kodwa izinto zikhona, izinto ezenziwa ngabantwana oqonda uba uyabona ke lena noko iyamonyelisa umfundisi njengokuba ephethe ibandla, uyayiqonda? Ngoba kaloku and ke ngoku enye into, asithi ngenxa yokuba umntana engumntana kamfundisi sifuna uba naye makabe ngumfundisi. Kodwa nje eyona nto esiye siyijonge, sijonga uhlobo athi aziphathe ngalo, ngoba kaloku uyakhumbula uba ngaba kwasezicaweni xa kushunyayelwa naxa kuthethwa ngelizwi kuyafundiswa ngezinto ezenzekayo nezinto esinokuthi sikhule ngazo. So ke, Bukiwe ke xa ushumayela ilizwi ke ngoku, ingase ungashumayela ilizwi ibe iyinto eyenzekayo endlini. Manje ke, hayi, ngiyakuzwa Bukiwe, uthi nje halamuzi ngencwadi yakho, awufuni ukuthi uthi ukungena kakhulu kuyona. Umuntu ke mhlawumbe koseyihala manje ukuthi cha, useyafisa ukuyifunda lencwadi, angayitholaphi? Angayifumana, angafowunela kwinamba yam okanye andijonge ku-Instagram naseLisedi House, anga-order phayana. Okay, yayi ke uthi ngafishane nje mhlawumbe ke ubanikeze inamba yakho ne-Instagram handle. Instagram ngubukiwe.matwa. Bukiwe .matwa. Yes, inumber phone yam ngu-081 01 404 80. Kodwa ngandifumana kwenye inamba, 069 724 2900. Sibonga kakhulu ke Bukiwe ngesikhathi sakho, sikufisele nje konke okukhanyayo, sengathi incwadi yakho ke, hayi, ingathenga ubuthaphuthaphu, abantu baphinde futhi ke bayifundise okuthize kuye. Siyabonga kakhulu. Lo ke mbukeli bekubukiwe Matwa, ungumbhali wencwadi ethi Umthathi Uyawuzala Umlotha. Njengamanje ke sothi qu ey'tolo, siyabuya emva komzuzwana bese siyabona phela ukuthi ke lesi siyasivakashi sethu lesi esi-fit sizosikhombisa ukuthi ke uyivocavoca kanjani ukuze nawe ube nalo mzimba ofisayo. Siyabuya emva komzuzwana. Peace and joy, your hearts will swell. All is well, all is well. Mbukele, sesifike ke ekupheleni kohlelo lwethu ekhaya jikelele. Sibonga kakhulu ngosinihlanganyele kanye nathi, kodwa sinishiyi nodwa. Hayi, sibashiya noQueen Fitness uMapule ukhona. Hey, xa ndinalo mzimba, mbukela, soze ndikhulule nejezi. Mapule, iqonga lelakho, please. Yenza odume ngazo. Ngiyabonga. Thank you. Sikuthanda kakhulu. Ncwa. Thank you. Nisale kahle. Okay, back at it emakhaya. Let's do this. It's very easy. Ngoba not everybody has an opportunity to go to the gym. I'm just going to teach you the stuff that you can do at home. You can use a chair, ungasebenzisa i-mat. So it's very simple. So qala nge-warm up. I always use imaginary skipping rope. So you'll just start here. Just skip. Asithi wenza i-40 seconds of work and 20 seconds of rest, ne? So you can time yourself ekhaya. Just get a nice warm up. Jump on the spot, skipping. You can see my arms are moving. So it's an imaginary skipping rope unless unaso is skipping rope ekhaya. Then you do high knees, high knees, high knees, high knees. You don't have to do this. You can do ama jumping jacks also. Keep it there. 3, 2, 1, and relax. Okay, so manje sizoyenza i-squat. Everybody feet shoulder width apart. Uzohlala, push your bum back. If I do this, you can see I'm grounded, my heels back, up, sit, up, 3, sit, 2, 1, and go. Relax. So sizoyenza i-squat futhi, ne? That's the basic, and then we'll advance it. Jump squat. Sit, jump. Sit, jump. Sit, jump. Sit, jump. Nice. Keep it there. If you have bad knees, you want to keep it la. Unga jump. Just keep it here. Keep your heels grounded. Core nice and tight, back nice and straight. There. And make sure you breathe in and out, huh? 3, 2, 1. So we'll go to upper body. If you can't do push-ups on the floor, you can use The your chair. difference between this week and next week is what you do in the next 7 days. So keep your back nice and straight. Go into a push-up position, push your elbows back. 3, And push yourself up. 1, go. So there, and push up. There, and push up. There, and push up. Keep it there.